A zahtakhuai thuzui u le nau a kuamah peuh. Mate lian 21, a neu 33 pan 43, 45 pan 46 ciang lungngai khawm ding nang zawn nuam ing. Hih Lai Siangtho mun tungtawn in Topa Jesu in Israel mite hi ta leh ei mahmah bang hong hilh nuam hiam cih lungngai khawm ni. Hih Lai Siangtho mun sungah Topa Jesu in a gentehna, thugentehna tangthu tomno khat zang in ah Israel mite thu hilh hi. Hih tangthu tomno pen sau ahih manin hong tom gen ning. Lenggah huan a nei, lo neipa, a lenggah huan hoihtak puah. Tua khit ciangin ah nasem dingte kiang ap. A hun a hun ciangin ah ama ngah dingte a la dinga nasemte sawl. Ahi hangin ah lo khawh lawhte in ah a pu ngah ding piak loh banah a nasemte pen sahlupsak. A tawpna lo neipa a tapa sawl, tapa zong sahlupsak cih Lai Siangtho mun hi. Tua khit ciang Topa Jesu in bang thu tawh hong khup hiam cih leh, no sung panin ah vantung gam pen kilakhia dinga, gah a gah dingte tungah kipiakhia ding hi ci-in ah gen giat hi. Tua pen na mahmah ding hi. Israel mite tungah no hih zah Pasian thu hong hilh hong vei, hiang no pen gah hoih gah lo na hih manin ah hih vantung gam pen no kiang pan kilakhia dingin ah Gentile mite kipia ding hi ci-in gen hi. Tua khit ciangin ah bang gen lai hiam cih leh Topa Jesu in inn lamte a nilkhiat inn kiu, suang pen inn kiu suang bulpi suak ta hi ci-in ah gen hi. Bang hiam cih leh Israel mite a phawk khak loh, thu a sim loh Topa Jesu pen inn kiu suang bulpi a thupi mahmah suak hi ci amah le amah kigenkhiatna zong hi. Tua leh hih Lai Siangtho mun teng en in ah i lungngaih ding bang hiam cih leh, ei mihing khempeuh pen Pasian bawl vive hi. Tua mihing sung panin ah teeltuam mi, Israel mite Abraham kipan ah hong kipankhia in ah Pasian teeltuam mi cih hong omkhia hi. Hih Pasian teeltuam ngiat mi Israel mite pen amau le amau zong angtang mahmah hi. Ei pen Pasian teeltuam, Pasian tanu tapa, Pasian gam a luah ding ei a hi ci-in ah a lungkim mahmah le a khamuang mahmah zong ahi uh hi. Ahi zongin ah bang thu bang lang piang hiam cih leh, hun khat ciangin ah hih Pasian in it mahmahte Israel mite pen Pasian awlmawh lo, phawk lo, kitheihmawh bawl, Pasian thuhilhnate mang nuam lo, lehtat, Pasian in ama gennop thu le late pen kamsangte tungtawn in ah gensak, Israel mite thuhilh a awlmawh pen tawm mahmah. Pasian thu le la awlmawh lo ciang Pasian thu deih, Pasian deihna zong bangin zong gamta lo hi pah lele ci mai ni. Leitung thu tawh buai, Pasian thu peuhmah nuntakpih ding phawk kha lo. Tua ciang kamsangte khat khit a dong pai ciatciat Israel mite Pasian tanu tapate pen thuhilh ciatciat, thuhilh ciatciat. A thuhilhna tampite le kamsangte tampi tak lakah Zechariah bang hi leh a lian 7 neu 9 pan 10na bang ci man ah Israel mite tungah thuhilh hiam cih leh Pasian in vaikhak ci ni. Vantung galkap honte Topa in hih bangin ci hi. Note in thu a tangin khenin khat le khat tungah itna le hehpihna kilak un. Note lakah om meigong tagah pemtate, ahih kei leh mizawngte nenniam kei un. Khat le khat kisiat nadingin na lungsim sungah siatna geel kei un ci hi. Tua pen Pasian in a mite hilhnop thu pen kamsangpa tungtawn a gen hi. Ngaihsut huai mahmah hi, ei a ding zong ngaihsut huai mahmah hi. Tua ciang Jeremiah lian 7 neu 3na bang na ci leuleu hiam cih leh Pasian in ah Jeremiah tungtawn in bang thuhilh leuleu hiam cih leh, hih in Israel Pasian vantung galkap honte Topa gen ahi hi. Na lampi uh le na gamtatna uh puahpha un. Tua hi leh note hih munah kong tengsak ding hi. Pasian na gennop thute pen kamsangte tungtawn na gen hi. Isaiah leuleu ah a lian 1 a neu 16na bang ci bangin ah Pasian thuhilh leuleu hiam cih leh, kisil unla no le no kisiansuah un. Ka muhna ah na gamtat siatnate uh paikhia un. Siatna na bawlte uh khawl un. Ci-in ah Pasian in ah kamsangpa tungtawn Israel mite thuhilh leuleu hi. Tua ciang tuhun ciangin ah Pasian teeltuam, Pasian tanu tapate bek Israel mite Abraham suan le khakte bek hi nawn lo. Upna tawh ei khempeuh Gentile mi a kici ei minam kim khempeuh zong pen Pasian in tanu tapa hi ta hi hang. Pasian gam a luah ding, Pasian in ama gam a luah ding a teel mite hi ta hi hang. Hih munah ei le ei zong hih Israel mite tungtawn in Pasian in kam vaikhakte i ngaihsut kik ding kisam hi. Tua bangin ah ama thuhilhnate nuntakpih in ah gah tak hoih, gah hoih, gah pha, gamtat hoih, gamtat pha, lungsim hoih, lungsim pha, tampi tak tawh gah hoihte gah hi lehang, tua hi leh Pasian lungkim ding a, hi lo in ah Pasian thu awlmawh in ah, kitheihmawh bawl in ah, thusim lo in ah, Pasian thu tawh nuntak ding gel lo in ah i om le pen i neihsa Pasian gam nangawn zong pen Pasian ukna gam tawntung nuntakna i neihsa nangawn zong pen Pasian in ah hong lakkhiatsak kha thei mai ding hi. Minam dang gah a gah dingte kiang pia kha mai ding hi. Tua hi ciangin ah ei tungah hong kipia thuphate pen Pasian in ah i zek siam ding le i nuntakpih a deih ahi hi. Tua bangin ah Pasian thu le la tawh nungta zo nuntakpih takpi hi lehang i nuntakna cu ei mahmah le i kim i pam a omte pen mi nuamsa vive, nuntak picing, lungkimna a nei ding vive i hi. Hi zongin ah Pasian tawh nungta pa hi ngei, Pasian ka gupna kitel khin ta hi ngei ci-in ah Pasian thu phawk lo in ah Pasian thu limlim tawh nuntak sawm kei veve leng Israel mite mah tawh kibang in ah a thumang lo Israel mite mah tawh kibang kik veve ding hi. Tua hi ciangin ah Pasian hi um hang, Pasian tawh nungta pa hi hang i cih le pen hong hilh thute pen ngai-in za-in i zuih ding pen, i nuntakpih ding pen ei tavuan ahi. Tua ahi kei le pen ei pen Pasian tawh nungta pa i kicih pong hang a thumang lo Israel mite, a lungtang phamam Israel mite bangin ah Pasian a phunsan, Pasian a phawk lote tawh kibang kik leuleu ding hi hang. Tua hi ciangin ah i sansa thuphate pen a thupi tam thei in ah i ngahsa i vantung gam nuntakna gamte pen i zek theih ding, i nuntakpih theih ding in ah i biakpa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.